wszystkich szanownych gości. Nie jesteśmy aktorami, to tak dla jasności. Zapraszamy Was na nasze przedstawienie, bo to dziś mama i tata wystąpią na scenie. By festyn parafialny uczcić w tejże ważnej chwili, roli swej co wieczór pilnie się uczyli. To dla dzieci tutaj bajkę wystawiamy, którą od kołyski wszyscy dobrze znamy. Co się będzie działo? Zaraz się dowiecie. Historię czerwonego kapturka razem z nami odkryjecie. Jeszcze tylko Was prosimy o gromkie brawa. Występ dla naszych dzieci to nie jest prosta sprawa. Właśnie tutaj, nad rzeczką, mieszkała mama z córeczką. Córeczka, chociaż mała, swej mamie pomagała, a nazywała się po prostu Czerwony Kapturek. Widziano ją bowiem nierzadko, jak krzątała się przed chatką, w ogródku i na podwórku w czerwonym kapturku. Czerwony Kapturku był myśliwy u mnie z wieczora. Przyniósł wieści, że babcia jest chora. Trzeba jej zanieść lekarstwa. Ja nie mogę zostawić gospodarstwa. W tym koszyczku masz masło i serek i różnych leków szereg. Nie trać czasu, córeczko. Leć do babci do lasu. Idź prosto jak ta ścieżka. Tylko pamiętaj, nie zbaczaj z drogi. Bo tam w lesie wilk mieszka. Wilk okrutny i srogi. Słuchaj mojej przestrogi.
czerwony kapturek, jak przekazała matka. Nie zbiera w tasie piórek, nie zrywa nawet kwiatka. Co to ja powiedzieć chciałam? Aha, już sobie przypomniałam. Ta babcia, co mieszka za lasem, zachorowała ostatnim czasem. Czerwony kapturek już z lekarstwami bierze. Niech babcia zdrowieje i w łóżku nie leży. Ale z ciebie plotkara, sroczko, wszędzie wsadzisz swój dziubek i oczko. Ja? Plotkara? Wypraszam sobie. Ja jestem tak poważny, a ty zając, nie bądź taki odważny. Zobaczymy, jak jesień nastanie, wtedy będzie za sroczką bieganie, bym ci powiedziała, gdzie jest polowanie. Oj, sroczko, już się nie obrażaj. Zajkaj, zając, na słowa uważaj. Słuchajcie, najciekawszą nowinę przynoszę. O uwagę teraz proszę. W naszym lesie wilk grasuje i jedzenia poszukuje. To niemożliwe. To niemożliwe. Wiedziałabym coś o tym przecież. Zauważyliście? Jaka cisza w lesie? Ten zatrzeszczał w pobliżu krzak. I zza krzaka wychylił się wilk. I odezwał się basem tak. Wypo, czemu jesteś w czerwonym kapturku? Nie bój się moich ząbków i moich pazurków. Ja wywodzę się z takich wilków, co nie krzywdzą nawet motylków. Ja mięsa po prostu nie trawię. Przestaję na jagodach i trawie. Chcesz, dziewczynko? To się z tobą pobawię. Panie wilku, ja do babci idę. Babcia chora i czeka od rana. A gdzie mieszka babunia kochana? Za polaną, przy siódmym pagórku. No to spiesz się, czerwony kapturku. Babcia czeka od godzin już kilku. Muszę lecieć. Pa, pa, panie wilku. Wilk spoglądał z daleka, postał jeszcze z minutkę i popędził na przełaj skrótem. Biegł szybko borem i lasem. Tak sobie mówiąc pod nosem. No panie wilku, post ci opłaci. U mnie czekać niewiele traci. Pójdę do chatki, tam babcię zlubię. Potem pyszności i dziecię głupie. Będzie to uczta, jakiej nie było. Moje marzenie już się spełniło. Więc biegiem, wilku, tam na skraj lasu, bo nie masz czasu, bo nie masz czasu. Leśniczy, jestem dzielny, lasu ja piluję, lasu ja piluję. Groźny wilk czy niedźwiedź, ja go upoluję. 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 A wszystkie tu zwierzęta i one mnie znają, i one mnie znają. Świergolaszki, gruby zwierz i zając. Ptaszki świergolaszki, gruby zwierz i zając. Ptaszki świergolaszki, gruby zwierz i zając. Ptaszki świergolaszki, gruby zwierz i zając. Któż tam biegnie, sapie, dyszy? Moje ucho dobrze słyszy? To kapturek przestraszony rozgląda się w cztery strony. Pan leśniczy, proszę pana, bardzo spieszę się od rana. Moja babcia w domu sama, a mi stróżka się zgubiła, co do domku babci prowadziła. Szukam
Szła dziewczynka do laseczka, do zielonego. Do zielonego. Prosto przed siebie. Nie ogląda jaszczurek ani chmurek na niebie. Nóżkami szybko drepce do babci, co w izdebce na przyjście wnuczki czeka. Nocy się nagle, ręce się do mnie.
a wilk stanął przy siódmym pagórku, podwinął pod siebie ogon, rozejrzał się, czy nie ma nikogo i do babci w okienko zapukał. Po czym schował się szybko za murek. Babciu, babciu, otwórz proszę, smakołyki ci przynoszę i lekarstwa od doktora. Biedna babciu, takaś chora. Kto tu pyka i czego szuka? To ja, babciu, czerwony kapturek. Porem lasem przybiegłam tu sama. Z lekarstwami przysyła mnie mama. Oj, kapturku, dziecię moje, już przy drzwiach z kluczem stoję. Jakiś dziwny masz głos. Bo mam chrypkę. Nie zdążyłam cię wyjrzeć przez szybkę. Chodź do okna. Niestety nie mogę, bo po drodze zraniłam się w nogę. Ledwo stoję, ach, spojrzysz, babciu miła. Chodź, skarbeczku, do babuni, której smutno bez wnuczuli. No i babcia drzwi otworzyła. By opisać to, słów jest za mało. Przerażenie zaciska wprost gardło. Powiem krótko. Wilczysko się wdarło i ryknęło. Mam chrapkę na babkę, gdy w brzuchu burczy, dostaję kurczy. Jem wszystko za twórczy. Wilk? Ratunku! Trudna sprawa! To jest napad! Nie zapama! To rzekłszy, wilk połknął staruszkę, tak jak wróbel połyka muszkę. Ale kiszki wciąż grały mu marsza, bowiem babcia, osoba starsza, była koścista i chuda, więc mu obiad nie bardzo się udał. Brzuch mam pusty po takiej potrawie, przyjdzie wnuczka, to sobie poprawię. Ale zanim ten ptaszek tu sfruje, przeobrazić się muszę w babunię. Włożę czepek babuni na głowę. Gdzie szlafrok? Jest. Proszę, gotowe. Teraz chłop pod pierzynkę do łóżka. O, lusterko, no tak, jeszcze chwilka. Wykapana babunia staruszka. Niepodobna zupełnie do wilka? Chowam łapę, bo widać pazurek. Idzie, idzie, czerwony kapturek. Wilk w łóżku cielsko swoje wygrzewa, a kapturek złego się nie spodziewa. Czepek na głowie i okulary, to ci dopiero jest oszust stary. O, już kapturek stoi pod drzwiami. Kończy? Zobaczcie sami. Dzień dobry, babciu. Ach, wybacz proszę, wszystko co trzeba tobie przynoszę, chociaż spóźniona jestem niemało. Babciu kochana, co tu się stało? Wejdź, kochanie! Już idę, już lecę. Babciu, a może zapalić świecę? Nie, ja wolę kiedy jest ciemno. Chodź, kapturku, przywitaj się ze mną. Babciu, taki dziwny masz głos. Dlaczego mówisz przez nos? Jesteś śmieszna, umrę złapie osa. Zresztą to nie wtrącę się do mego nosa. Babciu, dlaczego ty jesteś taka zła? Bo jest za długo do mnie szła. Zresztą nie pytaj już więcej. Babciu, a
gdzie są twoje ręce? Pod pierzyną, bo mi marzną na zimnie. Przestań pytać i usiądź tu przy mnie. Babciu, ja się trochę boję, bo te zęby są jakby nie twoje. Dobre są każde zęby, które prowadzą do gęby. A że już tymi zębami wygodnie, zaraz ci udowodnię. Już zabawa się skończyła, ładna wnuczka z ciebie była. Jeśli chcesz, to krzyczeć możesz, tam nikt ci nie pomoże. To rzekłszy, wilk połknął dziewuszkę, tak jak wróbel połyka muszkę. Oblizał się, jęzorem mlasnął, wlazł pod pierzynę i zasnął, nie troszcząc się więcej o nic. Ale to, moi drodzy, nie koniec. O nie! Bo właśnie z Dąbrowy szedł w tamte strony Gajowy. Posłuchał, co gil wyśpiewał, posłuchał, co szumią drzewa. Potem jeszcze przybiegła wiewiórka i tak się dowiedział o losie czerwonego kapturka. Idzie Gajowy, patrzy przez szybkę. O, tu potrzebne działanie szybkie. Wilk pod pierzyną spokojnie chrapie, trzyma czerwoną czapkę w łapie, a brzuch ma taki pękaty, że zajmuje niemal pół chaty. Leśniczy mu do gardła przystawił dwururkę. Hej, wilku góry, łapy do góry. Co zrobił z babcią czerwonym kapturkiem? Oddawaj je, bo ci szyję kulami zaraz przeszyję. Po co tyle hałasu? Zapomniałem wrócić do lasu. Zaspałem, myślałem, że to niedziela. Błagam, niech pan nie szczera litości, panie Gajowy. O litości nie ma mowy. Będziesz miał, wilku, nauczkę. Oddawaj babcię i wnuczkę. Liczę do trzech, a potem? Już ją oddam z powrotem. Niech pan tę lufę odsunie. Muszę się wytężyć, maluczko! Masz pan babunię? Razem z wnuczką? I wyobraźcie sobie, że z paszczy wyskoczyły mu obie, nienaruszone, a przy tym w stanie całkiem przyzwoitym. Babcia nawet uzdrowiona. Czerwonego kapturka chwyciła w ramiona. I tak się całowały, tak się ściskały, cieszyły, że odzyskały zaraz i humor, i siły. Potem się leśniczemu rzuciły na szyję. Leśniczy był w siódmym niebie. Okręcił babcię dookoła siebie, uściskał się z czerwonym kapturkiem, a wilka związał bardzo mocnym sznurkiem i zawiózł prosto do Krakowa. Oto bajka skończona. A wiecie, co z wilkiem się dzieje? Wilk pożegnać nas musiał knieje i trafił do krakowskiego zoo. Gdzie mu niezbyt wesoło. Teraz jest na wszystkich zły i za krak szczerzy kły.
szczęśliwe.